Ramchung ramleng in The Chin Post tha kan petu le kan video kan thawngchimnak rak ngai tawntu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. October ni thum nihin ah khan Malaysia lei in thawngpang kan don i kan thawngpang kan theih i cu thawngpang cu ngaihchiatnak le mitthli tlaknak thawngpang si. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun ZRA ṭanhtu hna nih ZRA a ṭanh lotu an miphun hawi pakhat a nunnak dih tiangin an vuaknak thawngpang a si. Cu an vuakmi pa cu Tonzang peng in Malaysia ah rian a ṭuanmi KL khuapi ah a ummi a si. A min cu Nang Suan Sum a si i kum 20 le kum 7 a si. Rian a ṭuan i a lawilei zinglei a lawilei ah anih hi zan zan ah zan ah rian ṭuan sehla a dawh. Le zing a lawilei ah hin ZRA ṭanhtu hna nih cun an kham lam an rak kham i bia an hal. Bia an halmi cu Chinram ah hin ramkhel phu political organization timi hi pathum a um cu hna cu Chinland Council, Chin Brotherhood le ZRA hi an si. ZRO, ZRA an si i hi chungah hin khuazei hi dah na ṭanh tha na pek tiah bia an hal. Nang Suan Sum nih cun kan ram zalennak a khel i uknak ṭhalo sac a dohtu miphun pasal pasal ṭha paohpaoh cu tha ka pek hna, ka dirkamh hna tiah a leh hna ti si. Cucaah cun cu lawng si loin ZRO, ZRA cu ka miphun miphun an si ko nain sac an doh lo i zalennak kha an khel lo i kan ram le kan miphun luatnak kha an tuah lo caah tha ka pe hna lo tiah a leh hna ti si. Cucu ZRA ṭanhtu hna nih cun miphun leirawinak, miphun hnuchitnak, miphun zeirel lonak a si tiah an ti i a donghnak cu an vuak i a nunnak tiang kha a liam ti si. Le a ruak cu lamkam ah khan an kaltak i mah ti khan a hnu ah khan midang nih khan an van hmuh le palik sinah khan thawngpang kha a va phanmi si. Palik nih hin Nang Suan Sum a thattu hna chungin pali cu an tlaih cang hna i a dang he an hawl cuahmah lio hna a si tiah thawngpang kan theih ning cu si. I an thahmi pate Nang Suan Sum hi van zoh usih law kum no te a si rih i atu bantukin ramkhel dothlennak kongkau he pehtlai in hmuhning, ruahning, pomning i khah lo ruangah nunnak tiang i laknak anmah ralkap le ralkap anmah le anmah an i doh lawng hmanh si loin atu bantuk khatlei kam ah a ṭanhtu le khatlei kam ṭanhtu le khatlei kam ṭanhtu tiangin atu bantukin i thah nawnnak i vuaknak tiang chuahmi cu ngaihchia ngaingai si ko. Kan miphun nih atu bantukin a chiami le a muimi dirhmun hi kan tong ti hnga maw ti kha thinlung chungah cun a um ngaingai. Si a ngaingai kan ti si ahcun ZRA cu an tuanbia kan theih lengmang mi hna kha a rak si i CNF CNA he Chin Zoro hruainak in remdaihnak tuah dingah le hmunkhat te i i fonh dingah dothlennak tuahṭi dingah meeting an tuah lio ah khan CNF kampa le nih an timi hna cu miphun pakhat cu zei kan ti lai i fonh khawh lonak lam a um lo i fonh khawh si ko amah belte cu kan doh cuahmah mi kan ralpa he ai komh komi le ai pehtlai komi khi cu a zeiti hmanh khan remnak ser ding kha um kho lo i ZRO ZRA nih sac hi kan dohmi kan dohmi si SRC he kan sorry sac he kan i pehtlai lo tiah mipi theih tein official tein cathanh nei hna sehlaw cathanhnak tuah hna sehlaw cu hnu ahcun remdaihnak cu kan ceih lai i remdaihnak lam zong a si khawh chung kan kawl lai tiah bia an rak leh hna. Le an tonnak kha sau pah cang i tu tiang cu ZRA ZRO nih hin sac he kan i pehtlai lo sac kan doh ko timi kha official tein cathanhnak kha an ngei lo. Cucaah cun CNF CNA he siseh dothlennak tuahtu phu dangdang he zong siseh law hmunkhat ah dothlennak tuah ding i komh ding i rem ding timi kha cu lam a um lo tluk kha a si ti kha hika zawn ah khan van fiangmi si. Cun ZRA hi mah hlan i an cawlcangh ning an rianṭuan ning tete an thil tuah ning tete van zoh zong ah hin dothlennak a tuahtu ngaingai an si maw ti kha zei kan tel a ruah lo awk kha a ṭha lo. ZRA cu an thok ka hrim an dirh ka hrim zeitik hmanh ah Kawl ralkap he kahdohnak a tuahmi an si lo i. Atu ahcun hriamnam he an si ve cang tikah Zomi miphun ti Tidim miphun hna nih ZRA hi dothlennak a tuahtu maw an si, silo hriamnam hmang in mipi a namnehtu le a hremtu dah an si ti zong kha fiang in an thei ti lo ee ti. Cu ruangah cun kha bantuk a si komi hna ruangah khan atu bantukin kan mino pakhat nang suam sum nih ti a nunnak tiang a pekmi le a nunnak tiang a liammi kha a ngaihchia ngaingai si. Kan miphun hi atu bantukin harnak le muihnak kan ton tuk lio hmanh i kan i lungrual khawh lomi le pakhat le pakhat hriamnam hmangin kan i hrocermi, kan i kahmi, kan i vuakmi nunnak tiang kan i lakmi hi cu ngaihchia ngaingai si ko. Cucaah cun Pathian nih zeitindah a kan hmuh hnga? Hmailei ah kan miphun hi atu nakin lung i rual in, ṭhawng in, cak in, ṭhangcho in kan kal khawh cio nakhnga thlacamnak he ṭang cio hna usih kan ti khawh tawk in ṭang cio hna usih timi kha a donghnak ah van chim ta ka duhmi si. Hika a ngaihchiatnak a tongmi, a nunnak a liammi nang suansum, nang suansum i a chungkhar vialte Bawipa nih hnem hna sehlaw tuar khawhnak, in khawhnak pe hram hna seh. Hmailei ah atu bantukin miphun pakhat le pakhat ramkhel pomning le zumhning le hmuhning i dan ruangah i thahnawnnak, nunnak i laknak, buainak kha cu um hram ti hlah sehlaw ti saduhthahnak nganpi he ka bia ka van donghter lai. Nan dihlak cungah ka lawm. Video dang ah kan i tong ṭhan hna lai.